Hallo agus fáilte do fhuairgram Eilean Sgitheanach, choireigin sa Gwen agus an dú ha na chlach mhórgá a bhí choirí Shona NicCarmaig. Hallo Shona. Hallo Gwen, ha chuma teiscin. Agus déin, nuiste, as a seach bliana galaf ha a bhí na chlach mhórgása a bhí gopur an a rinn foghlam hiitina nic an tól. Agus mar fars mhór Plach agus an Sàr-Mhathais a bhí acin seohéanahan mar stiúiriche na phrògraman ag an foghlam hiitina agus ha me chotáiste go bhfuil bheitha ùidh agat agus leis gan delicu le tríoch ach aperú sa ceòlgain ag chearttain, so mé dochas gan tíú uair na uiricin. Han lís ma haus ach an gobiúdeanú gartachas híasa sin? Well, bha go gartachas acin as an office. Chum sin a fhuair as a tráimsa a dul, chad a bhaítir sábhach na bhain dí seacin an cuair sa macíneach go bí a fhrògram seo go mac chalachlis, se mé dochas ciú. Ha mé san clínte mi goin na láin bríomh ac hén na a bhah hén óg. Chai ruchas tucha tú hén an den bheicin? Uicenis? A naun? Uicenis, ha ceart, tíadach mechanjah gun bheicine sin, tíadach rád glandal. Rúcach sé Shona the Beehive a bheith daine arm agus sin an taine bhir an agus sé Shona the Beehive a heag daine arm háast. Daine heag maiolach arm ach háisich mí an na hen agus nuair sin der bha mín múnaí nó stocha mi dhéich bliana glóis sin túfhálalach go den bhicéin. Nam féin cóm cheannach in an taí is sin a ríist gin de rug sa bí gynna bhí smúneach am dhéanach chan lís man bí an duineach am sin tíine gon bhicéin cálaríach ciú nach lán. Lápi a choricin, chuig a fís na haráid. Leis a bheitha ùidh a seo. Well, bhige má. Chuir se bheith scóilcolach na suas tút an bheicin. An dútha Gaidhlig agus bear le túfi an da chlas da ina das an únscoil. Ach chuir se ha colach na bheith an déanú dealamh bhí gaine chuir se bheith colach. Well, hanna únscoil na sé sa bhan dú as a deach me hín agus má bháthair so mar sin mar a bheith tú tuic sin as a sin hat féimach scáil úr an den bhicéin ach apar scáil agus bhar sin cho forstanach hiad teacher a bhacamsa sé fló NicCarmaig fló hami a bheith ag daine ára apar barnach apar teacher agus apar ceòl rí sé Gaidhlig agus bhai tíirech míorbhalach agus ha mis minnichu go fachcí rútacin unam gun de thuí go ùidh acamsa agus ag ma bháthair char Gaidhlig ag maithar ítear ach Gaidhlig bheith ma bháthair agus bheit ùidh go sé an na Barstach an na ceòl get nach buddingi sein, cha buddingi ún nót a Gaidhlich, mar a chanigí na buddingi sein vigi ma. Ach drama, va mu bháthair ma, an sa bhí an drama an den bhicéin, agus mar sin I héin agus fló feinir dúamasach ma. Agus van a chai misig an scóil, va sin idir bócu an na Gaidhlig, va sin a sein, va sin I gimsachuig achglan, va sin I gimsachuig mu na bhráin, agus na diofar na bheith tacharst, idir chrocht, tíimicheoláin an na nátar, va sin I líbheig, sémas béc, céimir chéim, lesan an Gaidhlig, va an cumas gása hí a lévige cheartsú an na Gaidhlig sa bheit na bíorla a gúis go ma óg agus sé a sacat sound hácamrí teingehorta fló NicCarmaig son sin bheit sáirite ma thucí an na mátan sin na mátan an na postrí ach cuiteach na mátan náiseanta chaim muisi gan na chiad bhát náiseanta an na nunar air an na Fydych sé trí díach mis minichuch, so bhacharomíach 8 bliana gúis
hús agus am is miniu gorach marí teinghorst de flór an seo cuideachd bha mé sena bhínam hítear bhna hiad lá chaimig an scóil bha mé sena bhínam hítear bha mé sena bhí colachrí Mrs Mackenzie agus có nach bige céirí sin agus bha na dul sacm agus action men mo bhráthir bha thula duine an sa chlás sacm is bha mé trotriú sa gíise gaibh déobh cear borstú agus calc agus bha mise torslisan an gaibh bha mise gíiseucht ach bha mé chóforstanach idir classe hún agus classe céhir bha mé an na class Miss Mackenzie nuair sin chaimimi go class Mrs Davis sé tí a chumirí bha sin chu a galigeiche a chu ríist bha gar bros nach chuig ha fémíra ha scolgan weekend go má ferscin mo chrí haast. Speaking díananig apar scoilearan agus tlachfud fad an dúrú bucaig agus a churú do lia an foghlam. Bha class sagad bha Classic in adult suas gan cheirh blianana san artscoil se mar go bíh junior secondary a bheit ann. So cha sin ddíireach eolalas a chuir an join suas go classe seach a chur eolalas a chuir an join suas gan cheirh blianana. Bha sin go mai intineach cuiteachchans mar a thuús mí chuirú eolalas fat a bharach de géine agus sagad na gillian móra agus na híanaan móra a bheit bican ar thoiseach ams sé caiirsneach, fír caiirsneach go bheit ann. Sin an tíad bhacail bh am cheansa a bheith brúinir sin ar chudifer sa bheith suíoch sin le junior secondary seach. Well, chafód a thulascoil ha ann ha mí trínig bhfuil amach a bí chafód an iste gotúd ar fiach na dúcha. Cádam go má bearstach a bheith an chearsteim a bhí cáil í gcinealach gan a bhharúbeig na bhíine na bhah héin. Agus bheit go máach rinn, chuid is máú ciú go máach. Well, ha má sin na chuintein. Buannach go ha sin túla mi. Heis go mise am a fest mé hín. So chai de bhócaigh le flómas ní chanig an tribhí na Gaidhlig ach chabé sin an asan nó a bheits an ábhaist an na scoilteanna cynna, man ddíireach luck a bhain bhil is múnecha go rééis sin dhiicses an dóúproch dóitíchas go bhéh go héin. Ja, mis miniu go sin go má forsta nach romí an na foghlam tra bhí na Gaidhlig. Fami an foghlam tra bhí na Gaidhlig go ide mhór agus bheit sin sein sagad bhí mit lévige bhípeil an na Gaidhlig, bhí mit sein silim an na Gaidhlig, sagad bheit sin ddíireach ar cuairteach agus sagad. So each time you in art school or say teach an art school a hunnet, a vunnet, how class to la hound I guess do. Han je bóla gar am haas. Gé féin anja ha ha mis stoch leis go romí an sása go dóla son spellach cuú am kitchen gin canning get a teacher art school go bhunnam a sin kar an árit go haast. Chaimig an art school van mi létáligte an an art school for strí ríis van mi an me chuirteige le 4 jo hiiteren ja miúi geharit an de Gaidhlig van mi an de klas diar mag gáil a bheit enigte mar hiitser Gaidhlig van mi choforstenach go mé sa glas ke fat sia blianne. Agus ach wat teacher an Eilean was sáirte ma cuideachd Mardina Stewart agus Nusiain Machgáil agus ríist na a hílmi mar hiitser van trúre sin gam threoirigeach agus a torstúre go agus gam chumal cearst agus úsich mi an tuavas fupe as a scáil agus mar hiitser og na a hílmi an scáil. Ach gamiúi an de Gaidhlig agus gamiúi an de Bíorla uimhóracham an san dárút ríis van mi sa háir fat sia blianana bheit sin gomasar a bheitchaach ag mátain is bheit gar torst
gan na hula áte. Ha salir go bhfuil ceol agus cúchtaid gomód mar fart get bheith óg nu a bheith hén ann sa runnscoil, artscoil, agus go díadh sa láidú. Curis a bhfuil nu ar smúnig gan an practiceach at tí ann sa chlas, cimid a thuú sin beag an na scoilearan, a bhfuil éisiampur na gacha a bheith a séamh amachchucht. Yeah, well, va córa mar a chuteach bheit maithar a clúiche bhoxas mar sin bhaisisin go enichte féige an náis bheit daoineolach ar bheith clúiche go thula dam sa scálaigh go mí orstanach gás a bheith clúiche go thula dam sa scálaigh. Acum sa sú bhamí forstanach chabáintíireach sa scálaach heicintá chuteach go rá mí ar mo chuirseach le ceol. Agus taich go húh a brasnach chuig agus miniu go húh a húh ceol. Ach gása dhé bheit mise bheit díreach nátere gása a bhí bheit mi riamh car an dúid le bhí cleach go magú héin ar an bialamh an sa chlas ach bheit mi lí tálaigte an uine go roí an na gráichin máid hín gan torst is deach a gamtíine sú mar sinna sin árin san teamnás is rút mar sinna héice scaibs bheit mise go má chófarstanach gundur mise atteach bh chatréan na hálean nuair a bheit mise san artscoil so bheit mi rátholaigte na hárinne sin na thuúcíise gá a hásta ginealach ùidh ach an san scáil cúteach nuair a bhíag mar éisimplar nuair a bhíag pís báirsteach nuair a bhíag de cétar in eala bhain bheit chótlaach fargása chabáintíireach a bhí cétar ar an eala bhain choireú stocha clásach arstírin a ruúta mar sin ach a bhí clúich an árainn gaibh cúteach chun san bheit mi riamh a féireachcin go rá sin dul a thorst. Eolas a bharach gaibh agus ceall a bharach gaibh rísin an áran ha cúineam a bhí a clúich sin do scoilearan wat go arstach na scoilearan agus chlúich mí an eala bhain gaibh agus bhaitar an glach go glise letíon goharid leise is leise gúil mar go bé go bheith is náran nuair sin dhís mí gaibh nach de fásat nach get bheith an dúr san dáchas compósa nach de fásat a riamh agus go gálah bhí se go bhásí se cúteach ilas bheit. Dír an scréfachuig wat a áhar sin có nach begur seán is cúte cin fás agus scríbe go léid gucht ach bheit sin riamh plachfar gá agus a tarsteáre cúteach go bhí scríbeh futicin cálag a bhí smúneach éir áran is scríbeh cálags. Fa sin go tlachhars nuair a gaach bhíon scála an spelaachs fa mi gopur ag Stòrlann scríb mí sécht de gárainn a bhígad mar go béige fricrig ar luchúnsaí an na céimeann. Ha tíniucad na fúin agus na fachlan. Well, ha na fachlan barach na fúine mis mí ha cóstaúm agus ach an rút ar na chéilmi go má sé bhí gaitecha gur mí reine nó chusánna scríbú sin nó béine scríbh pís báirteach a bhíine seán go bh daine le lífaigh ach go bhfuil me héna féint lech gasach. An san scáil charáid chu dána leis go rá. Le gíte go bhfuil hí go bhá agus bí mar pseudonym ann agus scríbhtar úr animal Gaidhlig an ofcaig. Bíús a gaiinech ag sin a rú. Gún éanam. Well, Bí láine sacin cóhain. Níl mi cho dans gin buring go mar go béige bhí mar a hús mí a bhí gaitecha gur mí scríb na ruúta nó sacad cóas a han daine bhí féineach á cóas a hanig an beach a sin cha buring ó sin a récars chuig a físa dúch uairdan ha sin thucamach súad na nílach a níl. Well, me go mór an dag is gon cúmú ars leis tú cruúacha le ha sin na hacad ar ha gift acad chanain. Ha uiacham is a gránch ceirce leir ha cóstaúm sa. Uairnan chanim mi tuic sin i caman an camera hé jacket ar bhí tchécas as únis ùidh mar sin chanim céaltha go bhfuil an uí ag go thula duine ach
na big te feinach yn y chwain is y sgol am creichin Jane Louisvic, mys y sgormac am y creichin gyn canagad gyda oren galig agus ac gyda ffisach gygroi fwr ac am ys y groch ach ha ma fi sialt yn bican ietyn gan y chwain agus y fi oce iach mi sio fel ag y ffeim sy bi agus chanag iet sy'n cha no chanel. Yeah, vi dana ceòl gahar le diofar súla mi an y dói ha imici gaisan ha fydd gaisan a mis wyni gyfer sy'n gymasárichte agus gyma cudromach as yn drioch lasat mar hitcher. Chanile hula calce ríise chanan. Chanile awn, chanile mis ferach yn ddíirich son canan a hécas gaib. How awn son fat a farach na canan a hécas gaib. Agus mar gybi cultur osgluch y mach gaib. Agus a fi clachgig aperst yn bica agus va mis sé siosat gyrym y va awn yr hiet fy nŵr sy'n scoilearan a clachcaigh aperst aice bheit físacad go an bhtain a hánig an aperst bheit sin so gra ó chéirí bheith cúte cin céis. sé rút go snóca ha sin. Agus ha mi dulichan is stocha nachta chuir mi cúteam chomór ir canan faramal mar an bíag ag gamanna nach an dáinar is minichas dúrna na filantíich mar an bíag a ha acin agus has je a fakel ora gre filantiche hunta ge kamen en selch kun si ik ma erstach maar ke bige hunte agus a varig ke vi toskane ja femi tu femi wat wij uamsach cudromach gase gem fakel get een skole le jo rún gan Gaidhlig agus gem big sak het nach big nach big het ddíirich cealte mi se chaane nach gem big sak het gem big ùidh varach gachke as a chultar agus gem big tiikse achger a chultar as gem big tiikse achger coas a hánagat agus caró a furioch agus ver sin gema cudromach mis miniche. Well, wat gema fors nach de lihetse vi achgus skom a feed hoskade hun het heen agus a mi swinnig in de hoku sin an een immesoch scholar agus maar agus alle nog agus co-obraiche cuideachd golasachad ach cimid ha dúlan ann cuideachd golasachad a bhí na neach tíchas na Gaidhlig agus a bhí nat hoscada a bhí immersteach gléithích a bhí strí gléithích ma ha crinach a géad na a háisi go héins canas an díich bliana a hiad díich bliana bhacha sa scóil an bhacha tú atharrachadh móra ritúh na Gaidhlig no stocha gosáirte as dúig film te wie na Gaidhlig wie de steige gan perstrie en vaak tú Jeffer le scoilearan na hannig isteach agus a bhí gan déanamh mar hoscad an bice a tain. Cuir se sin colch? Yeah, well, my intineach na de háisich mi sé tchéchas antá se háisich mé an na Glasgow agus sin a chiad mar big bhuian a hánig a scáil Sir John Maxwell so a chiad glas a hánig a machchas a bhúnscáil an na film tra bhí na Gaidhlig an na sin chu sé sa hamise film tra bhí na Gaidhlig an na Glasgow hánigat go scáil Hill Park agus háisich mi sé idir chiad lá a sin cáirí runit sních go fersin chará fís sa bí, chará jóla sa bí, chará tíigse sa bí ag na scoilearan ile as a scáil díomh atharrachadh ans na rúman na nacinne agus dí seo se crétar an ítear a hánig as na spéiran a bheith seo gan na scáil agus bheit a céit orint bheit a dul seachad ar a chlás a céit a staid agus a gradí ítear a dul ar staid sin ban na títearan agus na scoilearan ile chanin sa gród canan anialach minna Gaidhlig ach beker week sag het waar ak trí mar go big an torstesteach in a grách háisí sin clasí an luchúnsaí agus sag go oscail goach de gúine ile so bheit sin go insineach mar thoiseach táisteí chuúns charomí an dúil rí sin agus sag het chaim hocail an sníal scianach far an rá Gaidhlig agus na teacherin Gaidhlig an san aartscoil ag crí na scála chanin. Niste, we bedoel dat ga bij tierig nach tjekes vunet kier in de hartscolle ha kuitjoch kuku immerig na partije is
fi gadas céimean agus bh gris le Stòrlann. Cumar a chuir sin nucht. ó chóirsta glíhharúm, bheit uachim díobh an na gadasan an san scáil agus a bhí cruúcha gadasan agus bhí cruúcha gadasan na bha. Má mín dóchas a bheit go féim agus bhuian bhíh tú fosclach leor agus leor gadas a bheit céit go má a bheit céit go má spáteal agus bhah gra bí seo más nó sin bhah go oscailt a Hanne seo búlach bheit mí géirí mar go bí so bheit mí go má forstanach go dúir mí chom a gáil mar oficar lísaí artscáil go go Stòrlann sin bhil chaimime an sin dá bbliana agus nuair a chaimime an háisicha ar smuineach ar gadas mór ùidh dulch cúnsaí an san artscáil so hánig mó jo bhena charid éma badús as ma dhéh artscáil forstrí agus háisiigh sin ar bhí gopur cálag ar céimean agus chóirt sinrúm go mór agus ha go má Tá ruúta ná a mis minn go gaithriigh an dí seacin háast mú dhéin a ha go má máteal gon de rain sin an grách an an úne gunna bhí rá ata ar céimeanna a chuúr dí chéile agus bhá go má forstanach ha mis miniuch ha teannacha gánahuh eric srúta mar sin agus nuair bh mis ag Stòrlann am go má forstanach go rá cudromacham agus nach bhá bach go gáin charó duine anim gra go do chosc mí eric gin híal ach bhá mí ferach gin a bhfuil citacin seo dhéanú ha fiach sin a bhfuil citacin sinna dhéanú ha fiach sin agus go rá na leirichin an na chlás ruta mar sin agus bheit sin go má forstanach. Ach nuair sin hánig opair suas a ríist as sa scáil agus a mis sminneach a gúnan go bí daine sminneach nuair i gachas teacher scáil nach Eilean scáil a cóstaúa agus go bhfuil a géirí féineas nach é riach léimehan a bhí féineas a scáil agus a bhí facail a thula caile sin ar a gúlah agus féim mí dá nach ban mar sin a bheit gása uair sa bí ag mín scáil sin Stòrlann is nó sin ar ag mí i ríist ar son a gáil gan tóil chat a gach mín scáil lís nach rá mí choméisal ar na scoilearan agus ar an luchgóprach ile agus ar técasc. Gach mín scáil lís go rá mí féideach cinn stácha go cudromacham ruútacinne chuúr ríis Gaidhlig. Étar Stòrlann agus sulmór chaimime ráis gan scáil agus nuair sin thuair mí chom a bhí mar teacher stiùirí mar guidance teacher gan dulch na Gaidhlig as a scáil apar chom agus bheit cudromach gá gon bigad a ríist ar an stiúire go bhí is smuineach ar gráichan na thuh na Gaidhlig agus is smuineach ar am smuineach go bhfuil chaníl sin bhí aon am sa thula scáil go bhfuil teacher stiúirí ach go le Gaidhlig a bhís thorst ára bhí smuineach ar na choram na gúta go bhíach go ba chumas a ríise Gaidhlig agus nuair sin chaimime an tóil gopur cáilú tain agus wow sin fer an de háisiich an túúsach dúsich ní cinnegus an hen cuiteach mú allam an san náisineach agus chom an a bhí léveh chuns bheit rianál nach go romí ar a thula chaile léveh go bh cáracham bhí a dhéanú as an artscáil agus a bhí léveh grútan a bhí cruúcha grútan na cníirithe sin agus a bhí a mésigh cha pe scoilearan a bheith acamach alaníich agus a bhí mésigh ag cníirithe sin sé 4 uair a bheith ann ach sé 4 chéim mór a bheith ann go hín a bhí an sás ag cníire sin. Mar a begur ó héin an míos na gá rám am smunig an bíine as sa dí. Na a háisiigh go bhhaimí san díig. Lára cumí as an díig. Charú sa ríomh sa díig. Well, ach sé mí do as na blianana a bheit sin cála sé ruút mór a bhain. sé agus a mí swinine gur san fálam hítean ar san fálam Gaidhlig
sé rút uamsach í mór bhain, go cursa me dhéidir cheall ann a chaistéchaigh agus go ríad há niste istéchaigh son dríoch chaistéchaigh son an dríoch a choid i gáiste do thuúh na béle ar an atseige go thuúma hínsta héin agus imimeach neach éile ginealach an de hítean sé tar bhíon na béle bhain son dríoch béle le rúbeic Gaidhlig agus gléomhigh Gaidhlig. Ach na chrúich sin ag an dul ha choid i gáiste. Ha, agus ha mis minnig bhaig uiachim riamh sa dóid sa rá duine ar an déasacha son dríach an foghlam Gaidhlig, agus nuair a hánig an ópar sin suas fan mi gra bheit sin cho inseneach ach bhfuil mi déise lei son bhfuil mi déise lei son seo ach thuair mi an tuamhas as agus nuair is minnig is mí mó ghiríach mar hítear Gaidhlig as an náisineach am smíigh na 6 blianach in na bhasin cála ag an dul a mis smíigh sé fíormhailscoigh a bheit ans na blianach in na bheit sin agus uaireann mar hítearan go maistéigte agus chana cúid títearan go má eolach nuair a háisich mi sé ar léomh bha mi gra stochan nach raibh go fata bhuair is it féin déanú sin. Ba mí ar thoiseach go am héin. Sin is suirt bailsci go chuir marsa. Charrána bha mi déanú stéigte ar teádaí ach nuair sin bha léomh ach sin mar a bhfálam Gaidhlig chaid do háirsteteach an a rút siúit stíal áirsta Gaidhlig agat déanaí tar hengacha gur na stúhanna sin agus hayaket beagláán agus mar sin charáistéigte ar teádaí agus na bí an cudromach am a ríist jo hens gum bín i déanamh atharrachadh ar a dóid as a rámí tícasc. Gohairig táiseach gráich, mis munig a bhí féchcin in níise mar a dhémas barach cúteam a chuir ar cánan agus ha mis munig go rá cánan a riamh mar fáiste na thula lésan a cha nírisam an ráid cho farmal sa bheith cáirice a bhíach. Bha mi riamh a ferach cinn hanil duine ach go dul gála machadoras gynna bhí brin Gaidhlig rúm an dóid ar choireigin is gynna bhí déanna féim gan na Gaidhlig an na clásicin Gaidhlig agus clásicin luchgúnsaí ach an dú leis an neolalas a ha acin agus taingan gan méid agus dó ar cópriche antharcail cuideachd gur son bailscoigh a mis muinnig go thuirst a thuirscúin a thuúh ar cáirsna foghlam bocí agus na heolachin na sinna an an America tua a thar diofar mór dhéanú a mis muinnig an dóid san bísin tícasc. Brút seaargainn críocha chu a cháirigh seo Shona, bhíon sa glíáiste bhí seo fat níoscad agus cád ach bha mi céirí tíach thucu imimeigh an éméid agus sé a ríos céim ile a bheith uamsach chin mór ga dríoch professionte neachtíchas na Gaidhlig. Ach a bharach gur sin bhá na fást colarí ar jo go obraichean jocharit an circle in sa sléhí stíochaigh an innse Sàr-Mhathais an tíchas cuideachd agus ha Sabhal Mòr Ostaig mar fáste gin an immerst ùidh a seo project ùidh i rialtas. Agus ha beic de bhuair le trona sin agus trona chuirsaí chinacin ach ma haus a coie a rard son can teacher a ha díadach hásta sa bhunscoil. Jake blian éilech go hás mas tícha a rard. Cuireisibh é colach bhfuil smaoineach Cuireisibh foghlam colach gaisan agus mar fáiste sin té mian a bheith acad do ghuailm tribhíon na Gaidhlig. Tre cís bhúr a sin. Well, a mis muinnig leis an neolalas sin a tin tré go bhfuil agus go bí stácha duine ha is a bhunscoil an dráasta go bí san ar an áitecha an na dóid bicétar jaalachte van dóid san deach
is an dúir sinne atseach agus dóis a rá mise chicas lís go bhfuil an teála seo tin tré. Cuideachd chiimi go bhfuil teacherin gatharachu bícan is na láithin a ha ann. Nuair a bheith mise a chicas agus nuair a bheith úsa chicas go mis miniuchu chapúring ás is miniuchu dad ach chicas agus bheith mi dulgachís bheith mi a gúpar a ríos go mi an aice ní se chenne básta sin ach fálaigh a mi se sméineach agus go féim teacherin uine ein gaibh péin agus a bhí mar go bigad tin beo an sásans na ruútan ha cóstaú a héin a bharach éir a bhí smuineach dé hachas amárach mé a héal an glása sin dé seall acham bí mi ar muspatach le chlán ha coiplin dí a gúis agus bha sin chocútramach cho chapúrigo. Ach a mi dáchas go bhisiir glósat ar airst go leor go íre far a bhéil gadas an an, far a bhéil far nach chéimú a thula aiche a chu seachat mar go bíag a gopur ar gadas an úra dé nárú da mi dul hécas a marach. Juns ag amanan vacúsin chuiceneach. Vacúsin chuiceneach sin. Ha mis miniuch go féim taich go bhíán gaibh, go féim daine bhí tuig sin dé chu déirh sa han opar ha sin, go féim taich go bhíán thu féimlach gan a bharach, go féim taich go bhíán thuh smach agus a bhí cummal rian ar clás agus na big sin an gaibh gon big an opar na slachhfuir a gaibh agus gon bigad ar son fuireach agus gon bigad ar son cúr rí fálam Gaidhlig fad an bé agus a mis miniuch Mar a reinú héin. a min dáchas go bhfuil an rialtas a géisteach rí seo agus gon tuice go ré sin ha dhí ar son déanamh cínteach go bhfuil fálam Gaidhlig go bhí sidmhchail. Oh, Shona, sé jo bhíon na ha sin garíide ver son nan teacherin agus mar thoraigh sin gan choirsnach fálam Gaidhlig garíide. An big príomh bhálaigh agat do chuitecinne ha úr a táiseach ag haheolach go leor cuiicne a bheits as an bliana a dhéirigach gan drásta ag an túil ach có déisiir sa beach nó málaigh a bheith agat gaibh. Well, ha mis miniuch is agad a nua apar flach go bheith an a bhí a tal a farchlis ar clásichen agus I céad ar mar a bheith na hollaníe bheith sin a déanana ceall rí sgoilearan. Bheith mi úr na ferach in gromí farchlis is agad nach gromí dúch tarsúil ar na ceallichen a bheith éachtere ach sé ceallichen a mis miniuch an daif a ha sin itar a teacher agus an clás. Jean cínteach go bhfuil se bhar an nún ráf. Jean cínteach bhfuil bican tain ans na clásichen a sin. Ge bhfuil bican spórs na luib. Héit ac a bhí garacin, héit ac in úligan merach gan ianú. Jean merach agus is ac fit se gar ianú college a chlas man a bherach gur reinú. Ach féimte smach go chumlar ag an nú nám aice mar sin ach ag gamanan na i chiad an ceall a ha sin na I chiad go bhfuil bican spórs únad gan gabhú rí bican spórs ha mis miniuch go bhfuil an ceall sin fatanas nas asa i dhéanú agus a chumal agus gan fás an ceall agus gan canat rúcht gúrá buair choireigin agat ar an bé as ha gra. Oh well, rein mi rútigin ceart agus mar sés go bhfuil is agad go féich na hollaníchacinne gan téiteachcha ar dífar a dhéanú an na bé sgoilearan. Thuim na Gaidhlig ach a thuh bé agus talachas na bé sruta mar sin ha mis miniuch go bhfuil a déanú go bhfuil a déanú opers ma héiteach gur sin dhéanú tro na Gaidhlig. Na searbúla. Sin taring in an nún ráf mar a savas, Shona. Ha mi dilís nach a luáin tilig. Ha mi dilís nach a luáin tilig ar a skippe a ha mi chotáiste gun roáin ar son na céman na móra sin I gáil cálarúm agus a bhí stéich ruúta na ha chocútmach a ggóil am Gaidhlig. Hi chuirsa a díobh to bhí na Gaidhlig ar son teacher an Gaidhlig ar an BA. An méid an déad rút agus an na codaman leis a hí profession ta sin na hahéin agus
Anna stiúir agus niste an init init Sàr-Mhathais an tígus cho cudromach agus cho mór sa hana céimeann sin son foghlam Gaidhlig agus son teacherin a asna dríochain agus son an naimní teach. Agus gan de reinú nacal seo códarúm, agus go bhfuil na briad an bhrí glích gacha niste a chláirich go brath tuigh son gúinealach gan ile de hítear an ócas. Ó, go sealadh aram. So ma vile hangú Shona had a bhí chotlachar. Tá sé teachach maihan is iad ar daoine sin. Agus cursa acha bí acham acin an tréhan trésamh áte the ranking ag an Guardian. A mi dodach chur céala cin gana seo ulas na nótichan acin. Or cha bí. Sealadh aram sin. Gnáisianta sinne mar first. A sin tíadach míormhalach a dé van Cambridge is a chiatáte bath san darna áte. An cúrsa bec acin is an trés áte, wow. Mór an tain geríidir Shona ar san uilechad. Taplat Gwen, mór an teing. Well a cháirstin, sinna go bheith, sin críocht fhuair cóig de srí a céir de gachas. Chain na fhuair seo a dhearrig agus a chuid chéile le Eilean Sgitheanach fo Telt Media. Ma haing fór gút Eilean son a thuailceáil a hair a dhéanamh had na céir sríhan a galamh. Ar tain cuideachd do Sabhal Mòr Ostaig agus cardin na Gaeltach son ar múneachig. Befalum tain fór a chud ar lucéisteach cuideachd, had a bhí ar léitlachfuir go bhí bruidhinn rí na seo a ùidh Gaidhlig. Is a mi lán dú agus dochas go dúir sibh ùidh ruta gneas go mór sa thuair mi héin. Smar sin, chéirí an drasta bhuamsa, Gwen ag atras.